tista minuta molke zmeri trajala 5 sekund. Ja. 5, 4, 3, 2, 1, start! Kaj ne smeš prešiti? Evo ga! Ej, ko gre dobro, ej! Ane, Čuro! Joj! Pa je zgubil krono čelado. Naravnim po kadenci, da se segrejem. Kjer sem spucal bicikl? Kjer sem spucal bicikl? Zgleda ketna pa kaseta, kaj da bi novo kupil. Da čiš črna. Ja, to so tisti vati. Zdaj, koliko je klanca? 15 minut? 20 minut? Aha. Bolj v grubci, da v manj pihal. Sledi.
Ej,